First, say abucheni be first suffer, say suffer. Bompire mamia, especially mano. Na ube who say, ube you know, $1,000 and £1,000 a year. Bompire you are ever. Na abuchin pie the year papa. That's when neck COVID-19 a buy. Abuche Futimoya ding, especially money below. Almost carrying now wallet. Bompire mabuchin. Now so £500, $500. But the pastor said COVID-19 to me yejuma. Yejuma only. Donald Trump $1,000 and all the mamma no. Na the young said, "Oh, Bompire mabuchin no. Selling crata and the juma no. We saw the buttons like a sea at the Gruso. Broko to Sukuyaba, Mandeli, Beziki Yaba, Makayaba, Baruso, Wiki Yaba. Or but Chamo Bompire your buttons no Grusugi. The real catch was a pastor. They said the COVID-19 Timunye. Now, only say Unisika. I understand. I know my buttons night. We stand some buttons now, Uniscano. That was top of me. Mushi Abuchifo, especially Maro. Like a Muya de Kama, as you see the Masai. You see the Masai. Minimum, the Mukluma Mawa, and I said, dear Namana Santia. I feel the Abuchifo ma, your bomb pemoma. Mutifits Kamagana. Muhi, Yakupon, a more robono. Mubu Yakupon Kono. Yakupon the Moko horses, Kede Munibiano, Mofo Mubim like Asha for Ghana. Asha for Bay Uganda Fimo. The same with the COVID-19, him Hano. Abuchifo, Muhi, with the Unisca and Femi. Zulu se me bomb payamo, Fashimase, Sosofo, Minisika, Mehuka me Faso and Pyro, Semebo, and as a memo. Your friend Bishop George Atasante. Fasau Duma Buchini Bia. They say I saw for Ghana, Yanya Pa. Shame, oh Facebook, Bishop George Atasante, Yanko Punchlau. Bye bye. I wish you for way a message, a free Bishop Joseph Atadonko, whatever. Say was say a message or dema brutal phone, especially a man. Intino me pesa me says to be a mamma namutie. Ye we are now ya quiet topic. Messera uti a man was it first and a mon and a mo munyaska. A mo, so mubedi, yes, so muni, nay a mo. They send a moody COVID-19 ye, one of the munyai, Namu for Musican come or Momma Demba Brutal. The Pamuchao. Was some in fan craway, mamma may says it should be a muntian ye. Maybe I'm at what me do medinzo. First, say Abucheni be first suffer, say suffer. Bompire mamia, especially mano. Na ube who say, ube you know, $1,000 and £1,000 a year. Bompire you are ever. Na Abuchen pie bo papa. And into the year. That's when neck COVID-19 a buy. Abuche Futimoya ding, especially money below. Almost carrying now wallet. Bompire mabuchini. Now so £500, $500. But the pastor said COVID-19 to me yejuma. Yejuma only. Empire Baku, Utia £500, Hey! Ye no money, dear, say no more yejuma so for you go mubotomo. Empire Baku $500, £500. Mamma mia. Hey! Donald Trump $1,000 and all the mamma no. The young said, "Oh, Bompire mabuchini no, selling crata and the juma no. We saw the buttons like a sea at the Gruso. Broko to Sukuyaba, Mandeli, Beziki Yaba, Makayaba, Baruso, Wiki Yaba. Or but Chamo Bompire your buttons no Grusugi. The real catch was a pastor. They said the COVID-19 Timunye. Now, only say Unisika. I know my buttons night. Until it's a more from one, Yamunya, where say Empire Namobebono. Sikana ya de ban enu £500 and $500 no enru enti de mbaye ni say mudi kan price ne ma wo mo na mo ka price ne ma wo mo a ene tons ne mamu a na wayi tons na free because tons ne de wo ma tons ne ba na wo koma ne $100 a wa anya de o enti message ne wase me mfama abro kirefo nyina enti me bo ma me wi a na ye ko topic aka akra bi na asi we start say be tons na Unisika no na ko stop me. Mushi Abuchifo, especially Maro.
na ka mo ya de kama na so sie die mo sei esi de mo sei menim se mu kunu mama wale wo mo ana se die na mo na basa ntia afi de abuchefo ma ya bom pa mo ma mu timi fix kama Ghana no wo ba so ano wa hye wai na nyakopon na mo robo no mo bu nyakopon ko no nyakopon de mo ko se skede mu nyebia no mo fa ho bi mu na asofo wo Ghana asofo be yi wo Ghana efiri mu oh se mo di COVID-19 no eyi mu ho ya se mo abuchefo mo hwe yi asofo be yi efiri mu so se me bom pa ya mo am fa hyemase sosofo minisika me ko kwa me fa so am pa no se me bo anasa me mo ya friend Bishop George Atasante fasa wodu ma abuchi ni bi oni ni bia Bishop George Atasante ya nya brepa okay share me Facebook Bishop George Atasante nyakopon nhyira pa Bishop yeda ase abrochire for no yate enti ne wasere mo a wase samo frɛ no ne se mpaibo no a wo bebo nsika no ndu 500 pounds and $500 ya mo kan kire no e ma ne moton so no e ma ne moton so ne wie no wa be ka kire se covid ni nti emusa covid ni nti se se ahodi ni ho no akofa $200 and $300 bi abre wo mo o se asofo ni beye ya efiri mo especially ema no enti munye study muni sika mamo mfra wo mo muni sika mamo mfra wo mo because tonso no omo botonso no e wo price ya omo je e na wo katwi ni dia ma wa e wo price ya wa je nti tonso ni ba mu dia hunu se woni na $500 na sefo ye nua no ma ye mamo ya kowai on kafra sese sika we nyina na mo ye adwuma de koma sofo ni di hwa brochira setena den bra ye bre munya sika na mo de akoma sofo eni wo modi o mo de takasa kasiem sisi fie kuntan no mo tu sika gu o mo yere no mo so na wo shaha e sori ahomache enam awom ye adwuma ya re wo sem me chia mu nyina mo obi akwa aba wo ba so ahye adwuma die ni mame erusiafo ye bedi nkomo kakra na me be mo obehwe video bi so hwe me headline no a said ye mesia trere no ti asia sa ama me e bia na me English no wan ti asia ye me say se o pete mu bia wodi be define the word liar ye busa wa simple no waka say imam sheikh malam anase any Islamic scholar tema wodi be answer no me pata what you say ye busa say define ye catch you say define the word liar and how hun ko kabrofo akese wo ka say sheikh malam imam anase any Islamic scholar obia na adwene mu da ho bia bete wase wo beti die nti a me kan sa asam no me be go video bi dia kire wo hwe ma me kan sa mo kire wo media medical kan we mi ni mu dada media mi ni mu dada bet me pese me waya ni dem maka na maka me sa kan biem say all the Muslim scholars those omona omukuta your friend say again sheikhs the malams the imams the scholars bra all of them no they are all liars all of them no they practice tagia and because of say omuntumi nkwati dia komshani Muhammad ye na dia komshani Muhammad ye bia no omu be di suo nti esense komshani Muhammad practice tagia lie to defend Islam no e was say omo nso continue so na atoro na ya no omu twa ne da bia ne ye Bible no na ya no omu twa atoro ne to no so ene dia bi be ye no say na ya na nka me pese enkankremofo na wo mo se ye dede o social media eni mo hwe no say na nka waso mo ye de maye abusuafo me ba mo abehwe video no na ya analysis kitwa bi wa why malam ba ko di atro kese bi pa wo Bible ni mo asemu enkofo de kan lie o e ba cha me ba mi be yi video ndi a kire wo nya abotere ma me mics. We have a non-Muslim. Okay, go ahead, sister. Assalamu alaikum. To
ask if you could shed some light on a verse in the Bible. It's the Old Solomon, chapter 5, verse 16. It's the Hebrew text. Vincent, if I tell you, Bikulo Muhammadim Zidude Wazarai Baine Jerusalem. I know that in English, Muhammadim has been translated to altogether lovely. What I'd like to ask is, why do Christians not know that Muhammad has been spoken about in the Bible? I was here for meaning say one thing ya ma me entiemu ensi so mfa ma wo oba no ebusa malam o se doctor o se sheikh o se wan yo Zachary Nike se wan no wase wakenkai Bible no akọ Sons of Solomon chapter 5 verse number 15 ena wakai ne said the Greek kasa no eka no se Hebrew nso o said the sika no wakan en wase wo hunu word bi wo hoye Mahmadim na sa Mahmadim no in English no translate ye no anase what nentia se wo English ne all together lovely na obusa sa Zach ya friend say Zach na ko se wan ni say adenti ana ya bo komisheni Muhammad din e wo Bible nim na a Christopher anyintum enti according to onono wa hu Mahmadim no ena wo translate ye na all together lovely etre say all together lovely ne tre say Muhammad enti obusa Zakena say adenti ena a Christopher anyintum say komisheni Muhammad din ewom na abusiafo ya beken kai Bible no ya beken kai na yentie Zaki Zachary Nike wonon so de ne nsem beto so ya Zaki Nike ne da se Zaki Nike wonon so e di bi beto aso no wa me ma verse bi a e ka komisheni Muhammad ho asem wo Bible mu ya wi ya beken kai he sei na enka wose nkremofo ne ye no enka be trase ne atiti aba de Quran no omo ba na nka o ma fa ye verses no na se de Quran ne kan no na ye twa atro no na nka o ma tirechire mbet esan say de ya be kan sa na wo Quran ni mu ntino o mu ntumi nka hwe me pa cha wo de yentie no. For the sisters asked the question, she's given the Hebrew of the verse of the Bible. That is Hebrew. Song of Solomon, chapter number 5, verse 16, which says, Hikkum Mutakim Vikulli Muhammadim Zaidudi Zairai Baina Jerusalem. Which means, sister only translated one word, it means he's most sweet, he's altogether lovely, he's my beloved, he's my friend, O daughters of Jerusalem. This is the complete translation of the Hebrew verse she quoted. And when it says Hikkum Mitakim Vikulli Muhammadim, Muhammadim in the Semitic languages, when you give respect, you add im to it. Like Allah is for God, Elohim is respect for God. So same thing to the name Muhammad, they add im, and it means, it says Muhammadim. So if you read the original text, the name of Muhammad, peace be upon him, is even mentioned in the Bible. Sister is asking, then why don't the Christians believe in Prophet Muhammad, peace be upon him? Sister, you should ask this question to the Christians. I asked this question to hundreds of Christians. Alhamdulillah, some of them accepted Islam. Most of them did not. So I agree with you that the name of Prophet Muhammad, peace be upon him, is mentioned in the scriptures of most of the major world religions, including Bible. And as I mentioned earlier, that not only is he mentioned by name, he is even prophesied in various different parts of the Bible.
He's prophesied in the book of Deuteronomy, chapter number 18, verse number 18. In the book of Deuteronomy, chapter number 18, verse number 19. In the book of Isaiah, chapter number 29, verse number 12. In Song of Solomon, chapter 5, verse 16. He's also prophesied in the New Testament. In the Gospel of John, chapter 14, verse number 16. Gospel of John, chapter number 15, verse 26. Gospel of John, chapter 16, verse number 7. Gospel of John, chapter number 16, verse number 12 to 14. In several places, sister. So that's what I asked to the Christians. If it's clearly mentioned about the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him, then why don't they believe in him? Those Christians who really study and analyze and do research, alhamdulillah, they accept Islam. The others who do not want to accept the truth and say, oh, I have been a Christian for 40 years, now you want me to... Abusiafo odi amoma memfa ayi no video no nsi ha na yenko ne nsem o kan em se wakotu Bible verses bebrebe matwerotwero ni nyina o ha ye bekenkan na ade abaako a me pese me ma no hye ye nuanom nkremofuo tirim even wo Ghana na kora no that Sons of Solomon no ya na wo mo se eye wo mo komhyeni no ho asem na minim se Bible no omo kekaya omo kanya omo tiase na omo sheda because media minimum say omo sheda atro ne de untumi separate atro emfiri kremoni ho untumi yi atro nsi nchai na onfa kremoni su nsi nchai kremoni bia no a woni mo twero ni mo akenkai bia no wo yetrofo especially malams the sheikhs the imams and the scholars all of them none of them obia no awanya trofo obia ye trofo na mamimra sa mahmadim no so sa mahmadim no o translate here all together lovely okay na de etienie ya wo kasa bebre a ewo wiase a kasa bi ti se Italy kasa ya wo word bi wo mu a eye nipedi wo Ghana edi bi ti se mensa eye Italy hanum oba Italy kasa ma mensa ye bia nipa bebrebe hia na wodidi ai se hall ye didie ya frede mensa ana mesa nso eye church mesa eye church the same mesa no ano o sa translate Italy kasa mesa trese fatum me pata what ya say fatum enti se obidi di mensa ewo Ghana na se wo ko hunu Italy word bi na se ya kire mensa wo no ko kasa because of say ya kire mensa ni wo mu ne de eye ni din no de a anye na wonte ase eye obi kasa mensa no e kire ase ewo ase kire ho e na won so din di mensa no entre se nia Italy kasa ne kan ya ni bo wudini hwe ye ba afoforo no Italy fo wo kasa bi o me kan ne basta ni tre se enough na ya ba afoforo no a Italy kasa ne yentie no e na one lady bi eko ya friend say camp na ne ye won office de na wo hwe yen so no every day bia okokobusa ne ma free ni ho enti da krokod wo ka ten se basta na wo kan ye no woman ni muri ya na tikokum wase wo pa ke se wo ye bastard ye nyina ye bufu yi because bastard no na ga de yen se ase che se bastard English language bastard enti ye nyina ye bufu yi e chire ye beti Italy kasa no and you will say there is difference between the bastard and the bastard. Bastard means enough. And a bastard means English language. Edidiatem. And this oko nese wako Mahmadim. Ewo Hebrew language. Manaka say the word Muhammad ni woman no dear. And ye komsheni di dia. Obwa. Sons of Solomon chapter 5. Meno be careful verse number 8. Edia verse 16. Neti assembly ho. Eye King Solomon yere na define King Solomon e dia kire nipa bi ma me nkire wade me no enya me wawa because omo komsheni no wono ankasa no ne existence no eye adwaman ti no oba asase so me dia meka eye no kore because dia me kan dia no be busame a metimi approve dia kire wo in your own book metimi approve dia kire wo Kinkakro Ensura 33 ayat number 50-51 ube hunu no ho komsheni no entitamu ane yanwo ni mpo no na owayire no mu asase so a ye define no Bible no
se Bible ni mu asem ni ye Nyankopon na kasa de a enka omo kasa ye komsheni no ehu asem a enka mintumi nyi akyinye but enye Nyankopon na kasa wo ho eye oba bi ena na edi be ma bi ho danse e edi a kire Jerusalem fo enkramofo isi eye wo mo komsheni Muhammad edi ne hye ho abba oh asembe kreni odi amani mie na menken kanchiro Sons of Solomon chapter 5 me no be kaya from verse number 8 dia ko 16 neti assembly wo ho wo ko 2 verses bebrebe matretre ni nyina wo ha verses na wo ko 2 Sons of Solomon chapter 5 verse number 16 Deuteronomy 18 chapter 17 to 19 Isaiah 29 verse number 12 John 14 16 John 15 26 John 16 7 John 16 12 to 14 wokotu ni nyina na me be bie no makenka ni nyina de akere na ya kese commissioni Muhammad di bi wo ha asembe krani enti atro de dia le be ye mo atro keke no atro no ya ra wo se mo kele mo fu ya na me hwe mo se ya na ye mo esum bi pa na wo de ohun akowure mo a esum ne ma wo nka no kore esum odo ohun akowura sumu esum ne ma wo nka no kore esum na ma wa dane trofo wani gisa asum we se ho wani gisa asum we esum na ma wa dane trofo wani gisa asum we esum we se ho ya wunya kora wo be kum wo bi wo sa asum we se ho me ka twi na ma me wi amakinka English ni di ama why tie Sons of Solomon chapter 5 ya di free verse number 8 e dia ko 16 wo say me kam ntam Jerusalem mama say mo hunu me dofo a mo nkan kire no say me yare odo me pate tie nipa na o kase wo say me kam ntam Jerusalem mama say mo hunu me dofo a mo nkan kire no say me yare odo edin na odofo desene odofo obie wei eye replay Jerusalem mama no ede ma oba no wase edin na odofo desene odofo obie o mamu ahofani o emamu ahofani mam wase emamu ahofani edin na odofo desene odofo obi wano enti waka wa montam se mo hia me dofo amon kan kire ni se odo abone yade ene wo busi o busa ni se edie be yade ena ne dofo ede sine wodobi emamu ahofani be bata wat yase yanti waso wase me dofo hoa na obere oda ensu nipa nyina mu ni 3 yesika ampa wase ni 3 yesika amapa na ne mpesa ye kuha ebere se anene 12 na ni wati se sutre ho muroburo wodare nufusuo sisi ne wase wodare nufusuo sisi ne mayeso okay 13 na funu ti se eduham kofie na was eduham kofie a nuham yeso yiye wase na no fafa ti se sukoko fefe a esuso krobo a enene 14 ne ensa yesika ahwenie a wadi sika berebo esisi so na nini pedua ye wase de nini pedua ye asonse dwene a wade ahoabo adura so 15 ne na ye inyinaso so ne wase ne na ye inyinaso so ni suban ti se Lebanon wayino twiniduo nnia 16 na numu wo adokodoko de na ne ho ye fe na ne ho ye eni sodie ara enko medofu nie na madamfo nie o Jerusalem ma
me pacha what asie me ka 16 ni biem wo say nanumu wo adokodoko wade na ne ho ye ne ho nyina ye enisode ara enko medofo nie na madamfo nie oh Jerusalem ma e pacha what asie yanko kan English ne netie me started their free number 8 you know Sons of Solomon chapter 5 verse number 8 was it I charge you O daughters of Jerusalem if ye find my beloved that ye tell him that I am sick of love 9 what is thy beloved more than other beloved O thy fairest among women what is thy beloved more than another beloved that thou dost so charge us enti a question wakachiro mu say se munu me dofo a mon kan kire ne se me yare odo ene wo mu busan say ade be nko a na wo dofo mu a wonti ne hu dai ena ya friend say verse number 10 no wo describe ade a wo hunu wo ne dofo no hu nti a onti ne hu dai mo se eye mo komshedi Muhammad edi na she Sons of Solomon abba asembekreni verse number 10 Inti obana nsa wade ma Jerusalem for emani ni say my beloved is white and ruddy the chiefest among 10,000 his head are as the eyes of doves by the rivers of waters washed with milk and filthy set 13 his cheeks are as bed of spices a sweet flower his lips like lilies dropping sweet smiling myrrh 14 his hands are as gold ring set with the berry his berry is as bright ivory overlaid with a surface 16 his legs are as pillars of marble set upon socket of fine gold his countenance is as Lebanon excellent as the cedars 16 his mouth is most sweet yeah he is altogether lovely this is my beloved and this is my friend oh daughters of Jerusalem and he altogether lovely no and almost say ayi omo komisheni edi no omo komisheni di and altogether lovely and so aya King Solomon yere and den kra ema King your friends King Solomon yere and den kra ma Jerusalem mama say monko kan kire mi kunu say me yare odo and wo mu busan say die na wo kunu no ho a esene wo dofo bi a wonti ne hu jai and all describe die wo hunu wo ni kunu hu nti a wonti ne hu jai every verse number 10 dia be 16 mo say dia all describe wo ni kunu no ho no eyam komisheni Muhammad asembe preni enkremofo enti da be pa na mo be ma ne kore pan atena monum da ben na mo be ma ne kore atena monum da ben da bia komisheni Muhammad di ebebu no se hibu kasa no ya tre Mahmadin na se ya translate na se wan kasa no wo Zakinat wo ya we say Mahmadin no meaning all together lovely dia adentina si o komisheni Muhammadin enti Italy kasa emu no amensa etre be bia yetine didie no na se wo bia be won se ya tre mensa wo Italy kasa emu a ya tre na se se da bi enye ni padi na hyewo enso ya tre mensa ni nti ya fra ni mensa nti won kasa wo no ana abba million no abba sasem wei watumi de sasem wei a convince wo bi ama nipa na be ye kremoni enipa ye na ma sasi so no enipa ye na ma sasi so no ye wo bi o ho awanyini be da dwena da ni tirimo no me ka bibia akora ya wo no wanyi akora adwene so chen akora ya wo no awanya eyi a na adwene so chen oba na no wo kasa no unim say at the end of the video obedane kremoni because of all together lovely no ewo mu no waba ni say all together lovely no eye Muhammad didi a ene omuntu ba no
and all together lovely no what the tuba oban mo oban ba ye kremoni se na wo ye and then you be describe ni kunukura and kremofo say eye omo kom shedi Muhammad din ne wom enye won ha se eba na dwaman mu dia ba bia mo betim de mo kom sheni na hye ho amana ye yie se eba na dwaman mu a ba bia mo betim de mo kom sheni ni dia hye ho amana ye yie because mo kom sheni no with all due respect what se wo describe no a untumi yie dwaman frim obi Allah kurama ne kwan according to Quran surah 33 ayat number 50-51 Allah man ne kwan say wo bi begini sumuni tumwa na wode ne ho bre na wone ne na aba enti se wo be ka se dia make me didi ukom cheni atama ne makotu surah 33 ayat number 50-51 dia ma say even ninuampo no omufra busua ba akumo no se di pare migrate ni tese obeka ne ho won kremosun ni mu a akwanya ohoma ne se wotumi ware no na believing women bia wode ne ho beba bia no komsheni timiwe no enti men kasi wo jaman na men kan say obi a wotimi di ya ma na yiri Aisha kura ete honom sa wo se dabi komsheni we de unya me ne afre o say obaye wakoma so ade de ama o because hemba na de ne wo mo ho bere no a na ano ye ne den enti enya wawa onsa ha na eye adwamansam na shaha enti ba di adwaman ne wono ebe fiti wo mo komsheni no enti yemfama no yenko another one okotu Deuteronomy chapter 18 verse number 17 to 19 yenko ko ha de we kura ya se pa de ya se mo na o tu me de sa de we tuba obi be kai Deuteronomy chapter 18 why Deuteronomy chapter 18 17 to 19 me kai de ma wo se eno na awurade ka kire me se de waka no waka no yiye mema odifo so mama won inuanom musai wo na mede me nsa be hye nanum na waka de ma hye no nyina akere won na ebeba se obiara rintie me nsam a obeka no medin mu no na medin mu no me na mebisa no wo se ma men kan ntini bi wo se na ebeba se obiara a orintie mensam a meka obiara orintie mensam a obeka no medin mu no me na mebisa no ne ho okay yenhwe English nso 18:17 to 19 was it, and the Lord said unto me, they have well spoken that which they have spoken. I will raise them upon a prophet from among their brethren, like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. And it shall come to pass that whoever will not hearken unto my words, which he shall speak in my name, I will require it of him. Enti omo say Bible ne ka say Nyankopon say obepeja odifo bia oti say Moses. Enti odifo bia ni wa efiri Moses so Moses wu ye kire no odifo bia ni wa obesi Jesus so a na woti say Moses. Enti na enye wo mumu bia enye ye friend say Moses ni Aaron nya wo no after Aaron no adifo ba ye nyina Mika, Isaiah, Jeremiah, Nehemiah, Habakkuk. Anyone who kika nyina di besi Jesus so no enye wo mumu bia na emo ye omu komsheni Muhammad ya
ni batewa kiase okachire Israel for ne say memma obi so memma mo komsheni anase memma mo propheta what say Moses enti eye Israel for ena no wo mo kasa anase Arabia for komsheni Muhammad Obama this Arabs no anase Obama Israel for nanka otanji for when na tanji for che komsheni Muhammad obia wotumidi Jufo e compare nkotre wotumidi Jufo compare nkanaman wotumidi Jufo compare aboa bia wo wiase bia no komjeni Muhammad timidi Jufo compare wo mo enti nyankopon mu Bible ne ka say wo beyi wo mo Israel fo no omu nuyo no mu bia otise Moses e dia ma omu Israel fo mi busa wo Zaki 9 ene mu amaka no me pa chaw eye komsheni Muhammad na komsheni Muhammad Obama Israel for ana wo pie Israel for mu ana omu kopie e wo ya friend say Egypt no me pa chaw na ya friend say we Ishmael asini bi wom omu kopie Egypt no eye Israel ni dini Jacob na yesise ndi ye ni Israel na sefo ene copy that Egypt ho anasa eye Ishmael no mukremu se eye na sefo na sini ni Muhammad no eye wono ene copy ho Ishmael o copy Egypt eye dai ena according to mu books no woni Abraham ba eba your friend say Saudi Arabia na omu besi Kaaba no Ishmael etina kron mo ware Arabu ni na one free Israel mom ena ko Saudi Arabia na mom no ababia na wo papa Abraham tie ase ena woni ne ko Saudi Arabia ena wo ko si Kaaba no Ishmael amabie wo ka ho ena wo ware Arabu ni according to mu books no waka hon wo ware Arabu ni enti sata makura no na this your friend say na sa Jacob kura no na ya nwo no sata na Jacob mpo na ya nwo no because Jacob aye Isaac ba say Jacob ye Isaac ba na say Jacob mani ne mana nanom ene kopie Egypt ema yenya Moses wom na wo pushi no say wode na ko Israel asase so na washe Israel fo nkomo a Ishmaela na sini bia anka Israel fo no no wo mankro Ishmaela wono no wotukoko tena Saudi Arabia ko ware wo ho no a ne ho nkomo hye abepie Israel fo mu wade adi aba enti odifo bia apart from Moses wu ye no even Jesus impo modern compare Moses yenye yie we are here, you know. Well, you call your name. Was it Isaiah 29, verse number 12? You call her one way. Ebi I don't know commissioning Muhammad Dino. Hey, a telebiana mura who am I any anum cremofono? A telebiana mura who am more lie. Yana mura who am a homo. Yana mura homa homopa. Modi Isaiah sam no mama me fam free 8 in fanko si 12 na yen hade wase na ebeye se obi a ekomode na nso de na hwe na ebeye se obi a ekom nso de no de na hwe oredidie na onyane a ekom da so de no anase de sukom de no so de na hwe orenom nsuo na onyane a na watosu piti na sukom da so ede no sa ara na amanaman bebre a wo betutu Zion beposo sano nyina ebeye okay nine no etifia asem no wase oman no anifira etifia asem ntie o Isaiah 29 verse number 9
etifia sam wo se oman no ani fira mo ani so nyamo mo ani so nyamo nya mo ani so nyamo nya na mo ho nyiri mo nkeka mo ani mfimfa mo nkeka mo ni mfimfa mo so na mo ni mfira mo boro nanso mo mfa ensa mo ntoto ntentan nanso matoto ntentan nanso ma mfa ensa den ewrade de ena hohom agumoso na wamuamu mo ani a ene adifo no na mutiri a ene adihunu so wakata so 11 na ye nyina ho adihunu beye mo se inyom a waso na no nsem wode madie onnim ngoma se onkenkaya wase ode madie onnim ngoma se kenkan yie na oka se mintumi na waso na no enti ayo oman bi ena nyankopon hye de bo se obefrefra oman nani obai wo mo se obi ensukom de no na obanum nsuo na so obeda asore no esense obo ampitinti still obeka se ensukom de no obi a ekom de no na ye bema na duane yedie na obeda obenyane no still na komoda so de no enti eye mfatu hu bi ene nyankopon ne ye we patewati ase emfatu hu bi ne odi beye oman no ena o kan ho asem ena o kenka verse number 11 na o ka se na ye nyina ho adi hunu beye mo se enwoma a waso na no nsem enti ne ebetum nyina ne beye mo se nwoma a ya so ano nsem enwoma a ya poma no ensem okay enti o se wo se wo de madie onnim nwoma se onkenkai ye a o ka se mintumi na wasoma no enti esanse de nyankopon beye no ebeye se enwoma a ya so ano nanso yede ma obi a woni mu akenkai obi a woni mu kenkai se won kenkai a obeka se mintumi nkenkai sanse minimu akenkai enti mintumi nkenkai esanse minimu akenkai na wa ha nti omsi ya omokom cheni Muhammad won mama men kai English ni mama wa be kire mo a mama men kai English ni me kai free verse number 9 mudia mumienti English no was stay yourselves and wonder, cry ye out and cry, they are drunken but with wine, but not with wine, they stagger but not with strong drink. Okay, for thy Lord have poured out upon you the spirit of deep sleep and have closed your eyes. The prophet and your rulers, the seekers, have he covered. Okay, the vision of all is becoming unto you as the word of a book. English and the vision of all is becoming unto you as a words of a book that is sealed, which men deliver to one that is learned, saying, read this, I pray thee. And he said, I cannot, for it is sealed. But what you say? Enti ebeye sa esense de nyankopon bayi wo muntini ye be mo wo mu book a book na ye de be mo wo no ebeye se ya mo obi a woni mu akenkai book na ye de ama ni se won kai enso oni mu akenkai enso obeka se ontimi nkai enti so ka kenkai kro ensura 96 em se eye sura 96 me ba ya temo grabo fore die David o dia me ba me hwese sura 96 no dia sura 96 ayat number 1 was it recite in the name of your Lord who created man from the clinging substance. Recite, and your Lord is the most generous, who taught by the pen, taught man that which he knew not. No, but indeed, my transgresses
because he sees himself self-sufficient. Indeed, to your Lord is the return. Have you seen the one who forbid? Okay. Okay. Sasam way no. Sasam way until we say, and you come Shani Muhammad once in Quran Surah 90 says, so who can kind the story no? I say and you gave Rabban in channel. Obayan was a recite in the name of Allah. And a come Shani Muhammad said, man go school, minimum can kai, may yet day name to make kai. And to that story no. And one say, minimum can kai, Abepie Isaiah chapter 29. Isaiah 29, verse number 11, dear. Minimum can kai abepie ono. Minimum can kai so abepie wo mu komsheni anu mu asemo no. Edu mu asemo ni mu ne dear. Ene wo mu komsheni e hon commissioners. Oh. Nyakopon a wo bo osoro ni yasase. Wadawroma se wo ho ampa na se wo na wo sum bia mesrawo buaye ni ankramofu yi wadawroma na wo mu abuja fo mete ne yam kora me ya wadawroma buaye ni anu mu ankramofu yi ma wo mu hunu ne kore wadawroma wai aha mo mu hunu ne kore na mi se eniema na aboroso kotinase aboroso minimu akenkai abepie Isaiah minimu akenkai abepie omukomsheni asemu enti minimu akenkai na bepie Isaiah de enimu no ayo omukomsheni Muhammad ho asem hey New Testament na kura de omukọ kura de na say was it John chapter 14 verse number 16 yen hwade John 14:16 hey awra we mu eni onom kremufo le de eduru ba bia ampo oduru ba bia ya moma yensuma wo mo wai moma yensuma wo mo tinase moma yensuma wo mo wai me pam cho bebre because omo de ne de hwe wo mo de na yeni onom kremufo le de no me na me ka kire wo eye dangerous than Christ word and more dangerous. She or how ni amani a enkremofo fam no nyame ya aduma Saturday e bia many people to ne check chat ye be ye program or platform or how ni amani bi o mo fam no e dware ye keke kura wu ko dware no or how ni amani bi nhihye ye da hode ma wo mo no ye nuanom kremofo de ye na misu wo mo. The more you read the Quran, the more you do research about Islam, the more me kana brafo a anhwa e be kase me didi atem the more no na ba hu se somo no sebe entaso mu me na me ka kire wo what to me the all together lovely Vincent Tanase Vincent bebe didi what to me the all together lovely edi etuba obi o asemo John was it John chapter 14 John 14:16 yen hwa asem bi wo hoy me see when na be mu ohun say Jesus wo ye nyame no wo de nya wo tere me ba John 14 me kaya 15 wase honhon konkon ho bohye honhon konkon ho bohye Isaiah chapter John chapter 14 verse number 16 honhon konkon verse number 15 na me kaya free native just am wase honhon konkon ho bohye samo do me a munni mahede yeso na me de maybe sa eja no na wamamu ochiginafo foforo na onemo abetena da ochiginafo no ba onemo beba abetena da ochiginafo no onemo obetena da ochiginafo no nemo obetena da enti komcheni Muhammad wani yeti da gentu waswe 16 na me de maybe sa eja no na wamamu ochiginafo foforo na onemo abetena da enti mebusa eja no na wamamu ochiginafo foforo no wonemo abetena da no 16 no eno na omo faaye eno omo say eyo omo komisheni yen kan kofom ni yentie nakura honhom a
ewiase intumi enye no efiri sɛ onhu no ne otigrafo na oba no waye honhom a waye no kore honhom a ewiase intumi enye no efiri sɛ enhu no enti ewiase hu no nti ewiase gye no a enye yie dento aso e wase nanso wase efiri sɛ enhu no nanso enim no na mo de munim no efiri sɛ otemo nkyɛn na onem otemo nkyɛn na obetena mumu enti saa honhom no a oba no Jesus ne say okosere agya no na wama Kristofo no chiginafo foforo a ono wo beba betena da esansa wo ya ne kore honhom nti oba ewiase de ewiase hunu a enya yie esansa ewiase nim no nanso wase de wase efiri sɛ enhu no nanso enim no ewiase hu no ewiase enhu no bete ewiase nim no de nanso enhu no be patawati ase na mo de munim no enti hwan mo de eye omo Israel fo no adata mo no na Jesus ne wo mo kasa ne sɛ mo de esensa wo ye no kore honhom na me kwa me na mesoma no anasa besere gya na me na baninti no munim no sensa maka ne ho asama kyerɛ mo be pata komsheni Muhammad ba ye no Israel fo di ni tum say wo no ade a ade na Israel fo no anje no antum Yesu si wo munim no na Muhammad no wa ye honhom ana that is the question Muhammad ya honhom ana yanto aso e mean say wo pese wo ba video ni meboa verse number 18 wasi meri nyamo nyanka meba mo nkyɛn akakakra na wiase nhumi bio na mo de muhume efiri sɛ meti ase na mo nso mo betena ase e bata wati ase enti sa wo hwɛ nsɛm a ɛkɔso John chapter 16 coming down na kora no a sa honhom no a Jesus na ɔka no ho asɛm no a Bible mu Jesus no a Christopher ni Jesus no na ɔka no ho asɛm no na ye ɔno ankasa ne ho asɛm na wo sɛ ka enti sɛ wotie ya friend say 18 wo sɛ meri nyam nyanka meba mo nkyɛn akakakra na ewiase nhumi bio na mo de hu behume 16 no wo sɛ dokura honhom na beba no ewiase nim no nanso onhu no na mo de sansa muni nti mu behu no enti wo wie do sade na ho sade example wo sɛ meri nyam nyanka meba mo nkyɛn akakakra na ewiase nhumi bio na mo de mu behume enti ayi wono ane ho nkom hye ene wo hye sɛ eye dan wo besan aba na nakura ho matini mu no e besan aba ne Kristofo abetena esansa eye wono Yesu honhom no na esansa Kristofo ni nim ni nti honhom ne ba wo mo Kristofo ni behu no enti wono ane ho nkom hye ene wo hye tie na mentu aso verse number 20 wasi danuara mu behu sɛ me wo ejani mu na me wo ejani mu na me wo ni mu na wasi die danuara mu behu sɛ me wo ejanu mu na me wo ni mu na me wo mimu na me wo mumu okay mu behu sɛ me wo ejani mu na me mo wo mimu me wo mo wo mimu ana we dia se do mu titire wasi danu ala mu be hunu se me wo ejanu mu na mo wo mimu na me wo mumu okay Matias ye edanu ala mu be hunu se me wo ejani mu ena mo nso me wo mimu ena me nso me wo mimu enti no se utie nsemu a Jesus ika yie no a na tie se honhom a edi wono ni Jesus ne ba asase so no sa honhom kro no an wo se hye ne honkom se wo be saya ma honhom na sa babiem ne wono wo ma ba betena esanse eye wono Jesus ne honhom nti Kristofo ne de amu behu no ewiase hu no da woni mu ne de na enso hu no wenu o enkremofo se ye omo ayi honkom hye womo your friend is say womo a prophet honkom hye wasi na de wo ma hyedie na odi so no
ono ne de odome na de odome no meja bedo no na me nso medo no na mayi me ho machire no e ba cha what you say okay ose ko to another verse John chapter 15:26 John 15:26 ose ko to assembly o media mama mo apo wo ye school ni na ko school ni ka say defend the word liar how just write simple word show imam ana say sheikh ana maram ana opatre any Islamic scholar fashion ugon so teacher betias John chapter 15 verse number 20 says what say wo commission ni no wan say me show yen ti asem bi wo what say etifian say what say ana wo de mame nkokai 16 in English no 14 16 in English ni mam mesrem mo mame nkokai English ni fa mam why Abraham bi mu che verse ladies and gentlemen for no want no mo mame nkai etifian say mo ni fa mam why John 14 me di be 15 na me di am what see if ye love me keep my commandment and I will pray the Father and he shall give you another comforter that he may abide with you forever even the spirit of the truth whom the world cannot receive because it sees him not neither knoweth him but ye know him for he dwelleth within you and shall be with you 18 I will not leave you comfortless. I will come to you. I will not leave you comfortless. I will come to you. Yet a little while and the world sees me no more. But ye see me because I live, ye shall also live. The part what you say, and is a tie and someone upon what Jesus no or what a Christopher ni monekaya, and yet Jesus or walk Quran ni mono. One of the way different from Jesus or walk Quran ni mono. Or what Bible ni mono. And Jesus or what a Christopher ni mono, utie some or kaya no. What share one one kasa ni one more tini mo bo. And I want share one. The part what you say, Yanko 15:26, you know. Oh, mobo. Yenyanum cremophone de mobo. Mekai John chapter 15, verse number 26. Was home from Haini Wiase ha adansidie. Etifia Samono. Home from Hain ni Iwiasi ha adansidie. 26. Was it na ochigina for a mesumano? Ochigina for a mesumano. Mabremo free a jano en chain. Na kura home a o free a jano en chain lebano. Se onyaba odona obedi meho adansie. Na mo onso mo bedi adansie efri se mo ka meho free infitiasie. De batawati asie. Yenhwe English, ladies and gentlemen, for no more dini. Was it but when the comforter is come, whom I will send unto you from the Father, whom I will send to you from the Father. Until when the suma comforter Jesus, the spirit within Jesus, and our new Jesus, the qua obesuma that spirit, according to John chapter 14, obesuma sa honhomo no amanaba honhomo ne tinimu enti obesere ejaro se opese wo soma honhomo no maneko ejane maneko ya ono obesuma honhomo na manaba enti se John chapter 15 verse number 26 no eye commissioner Mohammed ho asem de a ene na me ka kire wo kremoni se commissioner Mohammed eye Jesus na soma no enti Mohammed ni nyame any Jesus. Where there is no doubt. Say, Zaki Nike can say, your friend is Zaki. The dinner crowd is simple. Says how Malamono was saying. Savasi will say, Eye, Commissioner Mohammed wants some of the
Any ye said ye okano was it, but when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of the truth, which proceeded from the Father, he shall testify of me. So I am home, and a mesumano, made Jesus, mesumana manaba. Naba oba no sense me ni nyina na wo agya no nkyenti obefri agya no ho na aba na oba obedi mi ho adanse enkremofo today me gina this platform so e declare the mamo say Moses Bible verse way eye commissioni Muhammad ho asem dia and not from today onwards momon pa yem fa Jesus so because Jesus is your God. Jesus is the God of Muhammad who sent commissioni Muhammad and wadone ba asase so. Why? And yet, Commissioni Muhammad who was some yo. Ye more Commissioni Muhammad din. And ye beer. Jesus is on only qua or Besumana manaba. And a all church or Mujumedia home about obedie. Dear Obesumano, Amanaba, was it or not? And a Besuma manaba. Naba Oban or free a Janin Chai. And Abba Oba. A yaw no Jesus who obedient on one dance here. A yanokre. Se Commissioni Muhammad, Madia to say this verse no, eye Commissioni Muhammad, ehun nkomhye dia, ene ye siramo, munya se musia Christopher konso, se omunsu Jesus no, mo na munyi Jesus niye. Because Jesus yetimi asoma mu Commissioni di na bremo, na se mu musi Jesus nye nyame a. Jesus etumi asoma Commissioni Muhammad, e di na ba asase so, na wotimi abenya ntomo di nachi. Na wo say Jesus nyanyame dia ene na hwani yie dachi bi Jesus be gwa mo rough 72 virgins re kura on fama mo Jesus wo heda no wo create 72 virgins ne say mo gini tum say wo nyanyame dia o de be ma mo that mo anyina ntum nti wo fama mo say mo see John chapter 15 verse number 26 eye mo Commissioni Muhammad ho asam dia ene Bible ne say Jesus say wono no obesoma no honhom na menaba amemamu another verse 16:7 na menya na memfa dwumade ne mrawie na memie line ntum o pese obaso a wo de send me request na memfa live why o pese obaso a just send me invite na memfa live John 16:7 eno so ko tu wa se honhom konkono ba na meka mo no kore eyema mo se merekro na se mankwa ochiginafo no remma mo nchen na se mekwa mesoma no aba mo nchen where you just simple logic would you tia asem wayo we se we obi a wo say wo gidi say Bible ni ye nyankopon bi asem na wotumi fam asem bi di nante a wo ye kremoni a e wo se wo gitum completely say Commissioni Muhammad ho asem no and the Bible ni mu dia and Jesus ye ni nyame because we say honhom no se wono Jesus yankwa honhom ne ma John chapter 14 verse number 60 coming no wakan wo ho wase mi nyam nyanka mekwa mesana ba mo nchen na mene mo betena me ba ewiase ni onhume ewiase ni onhume esanse onime na mo die mu behume esanse mu nimme eye wono ane ho asem ena na wo ka enti wo se wankwa honhom ni ntumi ma esense honhom no wone ne na wa asase yi so enti se wankwa honhom ne ma en wo koi ena wasoma honhom na manaba na so honhom ne ye Muhammad dia madawroma munyi Jesus ntum se we nyame why mo madam se no mo nka no kora nkyere mo wo ye kremoni wo platform yi so after program no kopa sorry there bi mu kowura na koma on saso na free Jesus is your God yen twasem John chapter 16 verse number 7 wase na mekwa no kore wase na mekamo no kore eyema mo se mekro na se mekwa ochiginafo no re mamo nchen na se mekwa mesuma no aba mo nchen. Ladies and gentlemen, for no die ni wase, and when he is come he will reprove the word of sin. 16:8 na make 7 was it nevertheless I tell you the truth, it is expedient
for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come to you. But if I depart, I will send him to you. But if I depart, I will send him to you. But if I depart, I will send him to you. And this verse we know Jesus can no. Eye komsheni Muhammad won asam dia. Ene komsheni Muhammad Jesus na soma no. Either you like it or not. The same Bible na mu quote. The same verses here na mu quote na mo de kire Christopher no. But baby o ka say I will send him no there. Eye abon fama. Omo kai di beduru ha no omo twaso. Nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. Asa na omo de asiwo. But if I depart, I will send him to you. Ni de omo come to us. Me say open short word. And they define the term liar. Just simple say imam, sheikh, malam, or any Islamic scholar. Simple. Allah is Jesus. Allah is Jesus of Nazareth. The Jesus in the Bible. The Jesus that a Christopher one worship on na. Most of them some bosom no. Wanoa. Na person wobeka no kura kire mo. Ena wo wiye ye. Ena wa kire mo say. Ka ba na si won mo bo mpaya. Mo mfa mo ni nkire ho. Enti me ma mo nso mu Jesus. Me mo ma so mu ya bosom no a. Ewo me kuro mi Saudi Arabia no. Jesus no wan asam ne de. Metretire no book nim ya wonsem bi wo ho a mehye moden mu be defend no Bible nim aka se eyeme mu be kwa kohia mu be hunu se Jesus na ye woni ne soma ame na nso mesese ne din meye no Allah na matere mo se mo bo mpa ya mo fa mo ni ntire bosom no a esi bi kuro mo Saudi Arabia mo mo ame na ye nso mo ye bosom mo na mo omonso mo bosom na wa Saudi no anya hwekora afibia no utumi di 19 million 190 million to bottom ebo sa aka no eko Jessica di bi wo bo no na oba Ghana before there no wonder say abrofo say a third world people even a moampo enim nyansa che 90% of a before ni bi mama menfa 12:14 is also John 16 chapter 4 verse number 14. Okay, ehun asem wo. Etibia sa wase ne kore. Me wo insem pi me ka me kire mo. Nanso muntumi ensoa sesei. Na se ono ne kore honhom no nya ba obekire mo kwan akono kore nyina obekire mo kwan akono kore no nyina mu. Na emfiri ono ala nimu na obekasa na bibiara obetie no obeka na obekire mo noma a ereba ono na obehye me anionyam efrise obefa medie bi na ode abekire mo sansem we se ntwe me se sansem we Jesus kan ye ni nyina no ne sikan kami ni ho asem no kan ne sikan kami no a Christopher na mo twero no saboji hon konkon bi di se hon konkon bi abade a eye Jesus ne sikan kami no o e na waba no because utie commission na wo hye ye ni nyina eye ono ankasa ne ho asem no wo kan ye e na nkremofo si da bi obebie ma obeba se Muhammad na embo no eye Jesus ne ho na tini mu no wo besoma ne de na obeba se Muhammad na Jesus ne na besoma no yagye atum nanso yebeka tira Christopher onte Jesus nye nyame nanso na within them no omudidi che Jesus ye nyame hwe ukokoro animo a eye Jesus and wo mo frere the word of God, the word of God, Jesus and wo frere the word of God. Jesus nko anyanye mo na da no a ye de ne ho nkom hye ba ya da no a ye nyinse na da no a ewu na da no a e ma ne kasai ada no a e only Jesus e gamofo ni Jesus ni de ne ho ya gbe hye wo boda minute no a wanyem sa da no a wawo sa da no a ama oba na kasa sa da no a
eya asemu enwanwa ebusiafo ma bie line atum why mame kokan ladies and gentlemen for the mom aka 14 wo se ono na obehye me eni onyam efiri se obefa me de bi na odi abekere mo enti honhom no a Jesus ne say obesoma na me na ba no oba eye ne kure no obeka komcheni Muhammad ba obeka ne kure bekere me no kure ba ko komcheni Muhammad kan na me nkire atro thousands of thousands a komcheni Muhammad beka wo ya kremoni na wo se ubetumi ya debate mi wo sa asam no ho a bra na me ne wunye sa debate mi tro sa challenge boy sa wo ya kremoni na wo se ubetumi ya debate mi sa asam no ho a bra men debate na me nkire thousands of lies a komcheni Muhammad ekan ye because Bible no mo se ehun komcheni ya komcheni Muhammad dia Bible ne se oba no kure wa ya no kure honhom esanse wa ya no kure honhom ti ya no kure no oba be dey wa obeka e de akyere nipa en komcheni Muhammad oba ya wan ka no kure bi ya o bo ladies and gentlemen for no monyemo de 12 13 14 I say then I have yet many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you unto all truth. For he shall not speak of himself, but whosoever he shall hear, whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. 14. He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall show it unto you. In the Bible, they say, why you kure honhom na oba eye no kure e no oba beka oba on kan ye free wonu animu de obeti na obeka e pa cha ye won sem bebrebe ya komsheni Muhammad kan ya metimi approve no Bible mu de a cha say se Nyankopon bi mpo na soma no a Nyankopon no enye on na kan sa asem we kire no why Nyankopon tumi nkan kire wo say se wo kwa akon na se wo chichi maabi na se wo do mo be fie as slaves akonya wo ma wo say wonu wo mo da Abdul Mateme da say minim say me dey stupid boy adwuma no nso ma ba asasa wo Italy menya bi nye me adwuma na me ye no onte se mo be pa adwuma ma me ama ye no me nya de me ye no ke se Nyankopon bi ampa ena soma komsheni Muhammad se de Bible ne ka no se oba de obeti ena obeka de a ene me pa cha Quran sura 33 ayat number 50 51 ayat number 1 to down ni nyina no Nyankopon bi ana kan sa asem ne kire no me na me ka kire o Nyankopon kan kire ni se onware na doctor son yire Nyankopon kan kire ni se okwa akon na okochi imma no no wodi omo be fie as slaves akonya wo homa wo mo se akonya wo homa ni se wotumi ni ma ne da ni nuano mu a ewa ne maame ni papa ni wofa ne siwa abusua ni mo no omomu bia obeba be doni no in Islam no wotumi we no believing women bia wode ne ho bebre ni bia wotumi we no na se wo ka hwenso na se ne ompe no wotumi jai no hwe Nyankopon bia nka sa asem we bra me na me catch enti nyenchemu a Muhammad tie ya no kan ye ono anakoma so nsem nyina o kan ye wo ensem bi wo ho a eye advice from the companion wo twashi from a was in second revelation. For example, the wearing of hijab your friend said Umar suggestion, the wearing of hijab Umar suggestion and our dema commissioning Muhammad abera wa ware Zinab wa no ankasa no na doctor san yere no wa ware no a wode ni ko fie kwaye na ho ade na wo invite ni pakuo ma omo ba fie bedidi ye no omo didi wie no nanka e wo se wo mo sore ko wo ma nsore enti ono commissioning ni pegari mu san se de be omo nyina bedi nachi opie nipa mienu ansore wo mo ka dem wo mo di nkomo commissioning wuram e bai epie wo ma nsore ne mpre nu so wo ma mpie ne mpre nsa so no e na omo pie ye e na ba akoko ka kire ni se owura na hunu
se o ma pia abontene Umar ka kire se media me soje se obema wo yire no ne wo manom wo magu veil akata wo ho because if you are ye ba ye no eye bi wi ti say for example for maybe susu say the entire Umar eman suggestion because Umar hunu say commission ni buofu adentia commission ni tu anamon eko ya friend say Said eye na doctor sani fie na okohwehwe no okoye wankoto Said wo fie eye ne yire zina en wokoto ne yeden e wo fie enti wokoto no na entade e hihye zina bo no na ayi ni nipadua na pie akono wo nipadua nim wo hwe ni ntokua na ebobo ne boso ne ade na akono wom ogina wasa wo hwe akora yi sa wo se akora ya kono wo ho enti o comment about the beauty no ote ena ni kunu ne bae Said bae no obo na mane se obapa ba ha e be hwehwe ena wo so oba dia se no obekan wo so wan kanwe dia meti ye ni se o comment about me se me hu ofe ogina wasa no wo se no Said se no da bi asemo ya me papa kan de o pe wawe o mama nkobo na mane se mi ja o no o mefa o otu anamo ko nanim kobo asemo ya me kan ye wo hu verse wo Quran mu ye wo hu verse e wo Quran mu a ya kire no wo Quran se ye ma ne kwan se onware sa Said yire no na enyansem na ho e ma the followers no me pa cha nyankopon bi enka sa asem we nkire no enti se komshani Muhammad e no kure se na won komshana wa bia e ye ni nsem na wo kan ni bebrebe nya bia wo teye na mom na koma so wade e de de hye ne so no wo tire ni nyina bi wo Quran ni mam se mo mfanya adwuma mo ma na kure enya madin de yeni nsa mo ba atem die na mo begidi ye enya no nso na bebu ya bem me se ye jade ye na ya hamu me na me ka kire o ya hamu de ye no bebre no amu sua de on se ye make point bia momu bia no wa wotumi ba platform nsu se oba be disprove ye wa asem ye ka no because monim say no ye ntumi se ye kwa animguase ye be kan ye ne pancho me ba mo ma memfa WhatsApp line no ento e bia na obi pese wo join wo WhatsApp because me nya sure say invite the obi answer na bi but ma memfa WhatsApp line ento na me e bia na obi be ba be frɛ me ma me ho be se 10 minutes bi na m di dwumadi na si me ma me ho be 10 minutes bi na m di dwumadi na si me the WhatsApp line eto wo de amamu nti obi pese wo ba so a abusiafo wo ya kremoni na wo hwe program no a se dia me ye ne no ya ne nke pese ye ne sa se mo ya ne sa se be tena se na sie ko tu Quran no a na sa asema ye kan ye bo a na nka mo nso mo kotena se na nka mo fa Quran no na nka mo nso mo ko tu no mo kyerɛkyerɛ obi a hu se Jesus enkomhye na wo Bible ni mo no se komhye Muhammad won asem de a ene ye Jesus ne soma no eba chawati ase sonso Solomon enye komhye Muhammad won asem sonso Solomon na ye Solomon yere ena na describe ni kunu Solomon edena kire Jerusalem ma en wasi ni kunu no waye all together lovely bibia wono hu bia no bibia ye lovely edema no mosi we kire se all together lovely komcheni Muhammad din be bam taw boko de all together lovely komcheni Muhammad entino media maka me say ye de ye hunu no kura bia ye de baba abontene de ye de nkire say ye tan somo no video no sa me bo ma ni si ya enka wo beti ge nanum wasem ge ne say we research about Islam only 6 months ena wodi aba be hunu say komsheni Muhammad eye onyankopon somafo mi nim ba bi o ya ne research fa my research ya more than 3 years ni adie se bia bi sua Quran sua hadith ni tafsir no na adie se bia bi sua bia no
na book no e sound sabi senseless de mami enti e mami ntumi mfa me hunwura so okay yana chapter bo hadisi bia wo kotu was say when Allah employ you was say when Allah created you for hell, he employs you to do the worker edo be ko bon samjem enti ebia ayanokore Allah sisi maso wa fra mani metia mente mehunu ana wa employ me say menya aduma ade me be ko bon samjem enti dia meye no meye Allah aduma kremoni bi baya o ka kire me say mem ko pa aduma ye dia meye nso eye Allah na employ me se menye se dia be ya obenya me de makobo nsam djem we go dim say onim say sankofa de oba ye man mba ne 72 na enso no me ye man 72 na enso mi o this anka ye man me times 2 144 ene bia ne na nka be so me because me ma ho de ne ye mema 200 yeah, so incredible for having by day. Hello? Yeah, hello, good afternoon. Yeah, good afternoon, Mini. I'm calling. I am not man, I'm Port Johnson. About your mention, pa, we didn't baby Akasa free, say how dear. Oh, because of America. You're from Jesse. Maybe I tell you. Yeah, I'm a better kind of Yamisiro now. My uncle and on show the now. Oma, what did not debia. Hello? Maybe I tell you, can you tell your own canapa? You tell your own canapa. I am not in Camopuna. I am meant to one I say. Because me income when you did TV. If you grow over, Diana said, Okasampana Buff. Also say who Braya, neither Yabere, neither Akasa. None Buff. And you know, na share in Camoson the way I want to actually may not. I have one. Why am mobile? Because Pa Cremoni dia bra una was o mane your mobile. No correct. Cremoni dia una was o man your mobile. Because omo dia ne dia no den. Ano den me na me ka tell omo dia na no den. Katano obu. Omo dia no den e be ye den. E be ye den se hunu obi a na wa ye Cremoni ne wa ya awakina. Se ni pa na adene dani tirimo no. Eso nipa ne adene so minute future say ekwa egura ye nde kasa kra na me moto mo we grind na say ai moto njumu pa onyu problem asemo anti nyankopon shiro pa na oma ahode de bia gogo no de bia ya be bon eti na obeja mo obeja na obeja oh kakra o de obeja de wonya de eseja wonu a wodi tenemu a wodi be hunu akọ as Martina Libya da chere so fun o ya so fun Martina Libya 2 years aso yo fun kra nti no na ntawo de ya da simini ya da Yes, Mamma Jano Bimbra. Yatiasi, yes. Asemo. Nenyame ya adoma me si Saturday ye beye program bi wa ha. De enti a wo share dwaye no a, wo kasa no a nipa ne bo afunu ye be me se mo betin sam Saturday. Abusiafo aside say ye sere ye no. Ye nua no madaroma. Wa wo ni mpa ibobo bia no, ye ho ne bobi mankremofo no. Because omo de no de omo hyemu no anu odino de omo hyemu no enye ize hwe se Jabal ba no se Jabal Abdallah ba no obetia temra ne ho poa mesira mo yama mamu bumfu enye wono a ba bia o hye no eden me na me ka kire wo ba bia o hye no eden yeni anu no omo hia mpaibo se mpaibo ye aduma mpade a omo hia mpaibo mo me mo mpaye ma wo mo enye izo
se bosom kakraka na si Saudi Arabia no wo begina tum se wo besom no wo bompa bia wo de wani kire ho wo bompa bia wo de wani kire ho na wo begi wo afri bosom na se izesa da bi oboa wa mo ankasa di nim se wo mo som bosom kremoni bia nim se wo som bosom kremoni bia wo nim se wo som bosom because adie bia ni wo ye na bosom fi a enkremosom no ye nya ni wom me pe kremoni a obeba be kire ma adie ba ko ye no wo bosom fi a enkremosom no ye nya bi wom adie bia ye na bosom fi bia ye bi wom ye bi won kremosum no adentia because omo som bosom eno na wo bompai a e wase wo ma wo mpai bo ne wani na wo kire no wo di face kaaba no na wo mpai bo na koduru bosom no me pa taw se wo do bosom o kasa on na ne wani kire bosom na na kasa wo betumi ada ne wati kwa kire dia woni ne kasa betumi ada ne wati kwa dia kire wo ba Kristo sum ne mu a ha media me da bia me kasa me se me ko akodwane sum bia enka mesa ko Christianity mu ba de lead me ma me sua Quran no na me pe ne kore won kremosum ni mu bet ma ya still minyaye ma ya ma agi wo WhatsApp aye audio so ya tutu bia mane ya asa dia ba Facebook wa betna Facebook more than 2 years still minya obi amane fa kore ne ma me enti me pa de inke se ne kura bi da ya diam ya hu se som bi wo wiase aye nkodwone a ene en ka abrofo ni som ka me kwa akodwone Christianity because Christianity mi ni problem se me ko sebe ejanan so mi ni problem o ko ja wo nan keke asemosrem a wunim niama a wo be ya nsan no ko wura teretere so kora ka obesu he mesi ye niano moma ye nsuma wo mo wate because omo bre eniama aso wo mo no emu oduru na dia imagine say get tattoo ama say bompa mako 5 times a day na wo ye adwuma na wa anya ho amompa 5 ni nyina na wo pon adwuma na wo ba eye by force say mpa mako 5 no wo bo ni nyina enti wo be kampa mako 5 na bom no wo bo ni nyina asemba ko na wo be repeat it 5 times we nya this one enya this one ya kana kura tere mama me enkan tere mo mo sori ada musi a Kristo foi konso na musi wo mo konso si wo mo konso a wo mo nsusu de yi ye che mo 100% because Kristo ni woni problem wonna nyini se wo koda na jono bonsam beda na ne hunim ebedun so wo na sum to sori na pa bia won tunsu ngu ne hunim eyi bonsam mfiri ne hunim na won huru na sum won pipa bonsam dun so mfiri na sum Kristo ni sa problem we osori na pa no titiri ne se ne wo huru nanimu a okodina oboni mpaye wo wie bet mo de e wasa utunsu ogu hunim because bonsam no wo sha hunim se ntatia wane na manado no wanya ba bia nasa wo hunim enti wasa wo beda wo hunim no osori na pa no wodi nsu owurawura wo hunim na wo huru wo hunim yi bonsam ne tokene na wi a wasum no wo bedon so ho enti wasa wodi nsu na de wo huru le don so no efiri wasum sansa don so ya ala echi wade ansa na wa bompaye abusiafo enye bete o enye bete mo ma men ka comment kakra wan mo ma men ka comment kakra na me hade e bia na question bia ma men fan free a Kamal Ibrahim was it they help create them they wanna say they better than them Kamal Ibrahim no pa kosi wasere sa pa kosi ndi sere was you blast o pa kosi Eddie no. Good evening, family from Jamandi. Yaje osu abrapani. Pakosi wasi your name is truly your name truly sweet suit you. Asemo me. Ibrahim Donko was thank you for the good work. This is what CSF do. You guys are the ones doing the rare work of God. The rare work of CSF. Keep it up. Way free kwesi ado. Me da si bebre. Was say just wrote to Muslims because according to
they are so-called prophets said Muslims are allowed to lie in their 3 places. We are on the phone now. They are working. Okay, me. Okay, me person baby video me ano. Me person baby because me them life for to chacha. Obi a me fa me baby a ho kan. Iti me person me baby a video no obi hu no. Ekire bi obi ekohia me ba wa bontena wankofa me ho tan anya me baby bi. What say Allah said he is the best of deceiver. He rely fools those abdos. Yeah, according to Quran, Allah is the best deceiver. And you know, kremoni bia said yes kremoni bia said yes also a deceiver because Allah is the best deceiver among all the deceivers. It comes any Muhammad say no. Now oye trofo and the oba metimi approve bebre di akire e dio soro tu Muhammad dada no kore dio soro tu nyame wa no kore kwasi ado was thank you for the good work. This is what okay we makan stupid boy go and find job. Abdul Basit medase pa Allah inshira J upon was say many thanks medase Adiza was he greeting to you or so was it ha bon samu jemu Adiza the end was it they really need help. I know because I was one of them we frija mandi I na kore omu hia help pa mo yamwa wo mo. Thank you bro we ya amankwa kodo was say religion was invented bro medase minua we frija mandi was say if you are a loving person, you can't be a Muslim. That's Ayanokre Wakanja Mandi, any day Ayanokre. Greetings from Kwa 44, Yajosuminia. Big problem where you could Kwa. This guy, I think you are mad. Equia Bruni, yo mate. Equia Bruni medase pa, medase why? Sama bodama and every why medase. Me pacho saya kremonia ala inshira. Saunya kremoni so na se wo ye Kristonia Kristo enhira why what is your purpose on this earth? You have very low knowledge. Ekwiabroni yo mate why this guy I think you are mad. Where you have bring what say you have bring your ignorance here too. Where obapa echa ne kore oba kanebo Why kremoni ba mi pitine pa mi pitino. What say your knowledge is indeed low. Oba broni ya na enka utumi frɛ yanka yo. Mo amu dwama no mu say nanka mo ba nanka ma frɛ. Nanka mo be teach here because your knowledge was from. I also have problem with the Bible God. After your program, okay. Ya be ba be join you say here we free lifestone ho no. What say Oba pecha was say Jajimino ne su enyansa kakra na yenton Oba yemfa ncha na maye ni na tem why was ye hu se omo hia moa enti ye na wase ye bo omo why Manasseh Ken Boache really you think so? Wow, I can't believe you said that. We reply to Oba no Kojo Amankwa was it the books doesn't make sense. Lifestone answer reply Obano Kuya Bruni or whatever then was it. Say Chief Chapel from my Pekeno. Now you hear the on so can the my. Hello? Yeah, Minia. Chief Chapel with your yeah, there was so a Kuya Bruni. Wadauroma minim said ya make na ya atoro on enti ubetumi afre na wabusa question ana se ubetumi afre na nka wa bekire ye no kure na nka beboa video no e wase unu ye se nye ye no ma e wo platform iso nko na ye behwe o nipa dodo no why enti no
ya na wa bomode na wa ba be chirichirim me ya sure say wo ye kremoni to aso abinia ya sa ku ya broni na da set program so na so type sa na unim say we that secret here aduma pa na kremofo no mutumi LPC right we wonya broni bia o David ya kremofo ni bia na create fake account me ya me ya we yo mo Africa no mo dey esa o ye be ma in a card and simple and go create account say ni check up me ba minim etwesi man fan to speak out to aso Quran na ya Arabic ni ba ibi na agusia o mo de be kire the whole population na we kire se ntron kwa no mo twa de kire amanfo na se me wo ana no sa malam we Dr. Zakir Naik na mi tie no pa ene Ahmed Didat sa malam akasi no mo ana na mi tie o mo na mi wo buku bia quotations o mo ko free Bible we na mi kire ni na to ho mi ko school Quran Christian me bag you because me say after break me ya Christopher bi na ye no ma e dey face wo debate dia na me jene ano no de bia book ni she me bag you this is Deuteronomy 18 Psalms chapter 5 verse 16 ni nyina sa quotations no kan ni nyina na ma kire go na sa Psalms chapter 5 verse 16 no ka de emesere but di ka ye program rap enyo ni ho asem kura ba bia ntesi asa wo kwa bikasa wo bikasa na kasa bipio awo de bana chirim say all together love ya na se bibisa ya say ya komisheni no ya sem ni no cry was 5 verse 6 enya Muhammad yo o hedina kata ya Muhammadin enya Muhammad kura kwa Arab ko Muhammad no ho asem na ka kasa na udi kaka ewura kasa ewura sa oya Quran chapter 74 verse 1 ede kwa wase ya ayyuhal mudassir kum fa anzir wa rabbaka fakabbir na oya sa berno busanga kasa bitime mbodi wa platform we so oba na kusia na se Ghana kora so ya wo bia e friend Bella Samoa ene Bella Samoa dina ba abewura Quran mu ntimo nsomo no okay ber oba ne ba okay oba ne ba inti wara baka fakabir inti sisi abere no yenya ne dai kasa ura mo fa program bisi wa manfo na o he prana fi awo sa verses na me ko tu ya because wase ya mudassir kum ya dia se hukum obi de se bukuru de kum dos wo munti kum fa an inti kum nefa fa eye dia nyetwi kasa wara eye dia inti mo fa no deceive amanfo na entesa ena o he sa Deuteronomy chapter 18 verse 18 19 no mo ka mo asem na omuni prove bia o da me kira mo trick ba kwa ya na o mo ye nyina ya ye bia deceive amanfo abre trick ne se omo de komisheni si ho na omo de Moses si ho no omo de Jesus si ho no ma ka kira o se si e be comparison e be analysis sa odifo no o se Muhammad anato o se Jesus ntino ma ka kira o se Moses obane be ma ene ye wo Moses Muhammad nso obane be ma na dai no mo Muhammad be Jesus enye obane be ma na dai no mo Isaiah no anya prophet ana Nehemiah no anya prophet Jeremiah no anya prophet Mika na wanya prophet Obadiah na wanya prophet enti sa prophet na aka ni obane be ma na dai wo mo ana what they are there nti ano mo yes and no ma ka tell say in this way no ma ye no Jesus fit this have
verse na Muhammad na fete no masa ye another one you say Moses will natural death Muhammad will natural death but Jesus will natural death no natural say sa we no Jesus and fete na emom no Muhammad na fete no masa ka tro say Moses oware ewo Muhammad nso ware wo but Jesus aware ambo nti sa analysis no mo ye no ma force wa de Muhammad ya ba the fix sa verse no but enye esa yenyina ya yebia bre masa ntisa a Christopher na ya mebule mu omo Christopher no de collection ne gina ne hia omo omunsia na omo fan debate omo defeat omo ntimu asemu debate na sa quotations na eno omo de go debate a Christopher said a Christopher no so omunsia de ntino omo ye debate bia na omo ahwe omo ntina kramofo no Christopher ni debate omo more than ye common sense for no nti Christo ni ya twene Jesus ya say debate a obo mu omo ni je abeje no ma ya announcement abobo ho tent no ma ye debate sisi e the common sense ni di obo so omo doje ati ale nti to no mesro omo nsia de no mu nja se de bia kramofo ndo omo ti ko ka form sa no na kramofo no mu wo ayi to omo ye si di bebrebe omo pa topic by topic salat in the Bible no ma go to quotations bebrebe di no mo de ayi si di omo ton Ebia high in the Bible no ma ye sa no Muhammad in the Bible the same thing no ma ye ya omo ton de ma amanfo but ni nyina no ye nyina ya fa mu abre ni nyina ye ntro Muhammad bia ni Bible mu ba bia nti si ye sra omo ma ni na wo di kaka so Saturday ye be very nice topic ba obi a che no so na ye sempi mo say ye som mo so ma the same thing so I want to so mu ye be ba Saturday yɛdaase ne nua yɛdaase wogye hu di a na wabɛbɔ odini yɛmpɛ yɛabo nso bia ɛnɛ deɛ CSF yɛhu nti ɛmɛɛma nyinaa yi so mmaa dini CSF wodi ane a wodi asɛm yɛyɛ nti mu yi so mmaa dini na mo anka yɛ sɛ wɔyɛ mmaa mo nyinaa mo yɛ mmaa anaa na wonyɛ ɔbaa obi tantro to so untime approach no enko prove ne wrong ko yi oba me na mka kire o CSF mo de asem abusiafo me ye nam de dwumadie no aba awieye me ye nam de dwumadie no aba awieye anu sansem penifo se anoma wo che soro a eya na wogebo em se menya another caller mo ma ye mfa no na ye ntie de ono so ewo kan. Hello? Yeah, Sankofa. Yeah, the stone. The stone himself. Life stone in it. Yeah. Me cheti phone na. Obiado. Ubu eduman so. Me das me. Me friend me be come asem e hunia me. Okay. Me patrol many first years efunia. Songs of Solomon chapter 5 verse 16. Me dey attempt Muhammad song fa. Oh, and then unim de ntia me de chair no. This a uchire mu mai. The only thing I made the chair because you demand sem na wo ho. Because you himself Muhammad here demand it. Omo kopan eti se abrewa ne tam. Eti se into the whole Bible from Genesis to Revelation. Baby, anyone didn't pay Ankasa saying, baby, I could demand once. Baby, I described of no four and near 2 once and what pet and a Mohammed easy pay. It's the other day, undisputed, maybe the man what they of Solomon 5:16. Cremoni be obese me bia say mo me say I then na no ye wo no kan oba no fo asem no kan oba to asem ntia no futum say no na onko ji mpuma and me no be debate ho and the be hwe ne ama e kan Songs of Solomon 5 na ya hwe say Muhammad ho asem no 16 ne de a na che so no na no describe oba no fo or describe the oba no te na che say edwaman de aye ho ade ye fa ma no the 17:8 Deuteronomy 17:18. Deuteronomy 17:18. Edientia a Christopher intimate challenging Kremofo
was harvest no me ama Muhammad uni bientia this a wo kire emi a Christopher nan kasa nso enhu the verse na fa ne ho a Christopher no so the ama Jesus what you say a Christopher no e the sa verse na ama Jesus abra verse no so mfa Jesus ho e na man kremofo ne kona omo no sa verse we na fa Joshua oba be replace Moses ho Tama Nyankopon kan wo so ho say they have made a wise request. Why would they request no? Israel for na no mudi Moses echi. Because at time na Moses 100 and something years old. Wa bre. And Israel for no who say wa bre nti na ni decisions ni bi ho fa na nko yie mo. Nti omo pe obi foforo ba be den oba be take over. And one nyame be ka kire Moses said they have made a wise request. I will give them a prophet among their own brethren. And he will be like Moses. It's Ukaya Deuteronomy, I think 34 verse 9. Who say say Joseph, Joshua, the son of Nun, was the one who led the Israelites after Moses. And there was no prophet on the land of Israel ever again that was like Moses. After Joshua, there was no prophet again that was like Moses. And I think Deuteronomy 34:9 on man. Okay. We say a sample say Joshua once and an ayeka. Think Remofone they are fine. They are kind no John 14 now almost say Muhammadian and also make me their mom. Obabema yate ase apiabroni yate ase pa yenim se wodi wunim nyansa mu oduru untimi ne ye agimifo apiabroni no se den kra untimi ne ye agimifo ni debate enti ya enha ho na meti agimifo no wa obabema wadawroma wo se ena ne dodo enu ko apiabroni no so wa kom awa Bra tuaso na yeme no be challenge wo Bible eye meme ni bi na wo mo sinru 12 no ye bia na tuaso inti mo se John 14 John 15 nso ye Yesu ho asa Muhammad ho asa ma ye be gi atum me gi atum na kire se wo kremoni wo endorse se Yesu ye Nyankopon because o ka kire suafo no se manko a otijinafo ne mba eye mamo se mekọ na se mekọ a na mefoma na ba o ka se me ne gremoni bi ye debate wa se mo mi bisa ne se Yesu na soma Muhammad de ba ya na no mpeso beji kwa tu because Yesu can walk clearly say se mekọ a na mesoma na ba ti se wo se Muhammad ho asem de anache sampa de Christopher kan o se nyina ya gitum Rasa su ye hu metia ena soma Muhammad bae Yesu ono ani nyame Yesu ko soro no soma Muhammad bae nti me we be die nu a de fa be bo ankrimosom na o ka de nua no omu hiam o menua abeso ba Sons of Solomon ne de menua de o kan me na o ya de ye mfama no because Sons of Solomon ne de omu konsheni ni de Obia say Sons of Solomon 5:16 me de ama Muhammad because asema o ho no enye hwe enye gaman obi o describe oba anofo oba atum ene sa na asefo what you say ene de yenim say ene de eja obi o je prophet onama o teme pipi gu ne ho de gaman asem de at least oni e gaman te say aberwane tam wi firi mu enye yie I no. Inti chale ya da se why? Oko ya me be 30 minutes short one bi. Me ne Bible nyame na ya wa asem bi o Genesis 11 me pese ya solve and then. Mate ase. Asem mi ko so wo ho amenti ase be. Asem. Yeah. Ya da se lifestone. Abusiafo after me no lifestone bawai. Aha. Em se wo se wo ne Bible nyame na nya. Enti no my 1 hour 42 minutes. Maybe besia busiafo, maybe besia na edafo fro ye besan ato aso. Me diani sankofa no kore. Eya abomoden neko na ko subscribe to the YouTube page, you know why? Sankofa no kore. Check CSF. Wono nso e wo YouTube. Any other CSF teachers na ye wo platforms ni nyina so no. Obia e wo Shady Media
kwa 44 Samson Seto SSK ena Yahuda ene wonu mo nkeka ho no ya bomode another caller kame ponzu. Hello? Yeah, I was a chair. Yeah, me jo sumini aboko de. Boko. Yeah. Kwa for me chair we no atafui. Meet you. We there afuto kaka na me dem ma. Kwa na your friend akuya bruni o said then. Kakra bi. Mini abema. Jana sem na de ko topic ni so wono de me ha ho wo no. Ye woni pa bi wo a ye ha ye ho wo mo ho. Wo ka sa nipa no a ye ha ye ho wo mo ho no. Enti ha ho ha ho wo ne ho. Why? Ti no de se wa asem bi ka on topic ni so na wa ko no so. Na wo kanabo. You must by sometimes na asem no. Asem a ye ka no. Ensene abagimifo tirimesena abanyansafo nko atirim so wate ase anti so obi ba na so misbehave like this no hu say won kan abanyansafo no ho won kan abagimifo no na wo kanabo listen quick one short crap ekramo ne sromo edu babi na yehi omo ombra na omo beto ensemu na ani akusko no na dabia no omo site epona ti na atem die ende enye te ya omo mara na mo betiri eno ene epe right we dey akuto kakra na wa yeah that's million that's one time yeah that's kwa 44 ene ye tin nkan why busuafo enti no se dia ye de medemo bepem ha na menemu edi akra eda foforo ebesane ahia se de meka ye no mesi ye nuanom nkramofo no wo mu hia mmoa ewo se ye boa wo mo enti wo awunim mpai bobia no wadaroma bobi boa mo because omo hawo ne so wo mo no ano odin Saturday time with people at 2 any chip chap CSF ye bebia niema bia ni so ha na wo besu ama ye nuanom nkramofo no omo ho mobo omo awre hutu omo sa no omo mobo na mpanimfo se ntoma kata de suntia ntoma kata de sunti na yehunu bet ye be pantoma no ama obi ahunu omo hia moa e wo se ye ma obi ahunu na ye boa wo mo enti sa wo bɔ mpa ya na wakai wo mo wai me da se me do besia na eda foforo ya to aso bye bye.